Onyancha. Igotogo chaka noroboti irogo ichania kurwase kenyero keligia tondole sub-county ya Masaba imiye county ya Nyamira. Abwaso mugakoyo mabaka kusambe nyumba yaye na kubasamba abana baye babere maiga yaye nere kwe Rusia ose wehita abuna omulikito Josephat Amisi agotumanya senchira yoboime. Mayanda nogo kumiyoko nene nigo anyara kwa bugata abamenyi bekenyero gya tondoli ime ya sub-county ya Masaba North ime ya location ya Keroka Township ase county ya Nyamira magiga yo musacha oyo mwaserieta Eric Asamakori anyara koba gagotongia enyomba yanyara koba gekoya ya musamba koikera ogokwa naboigo abana baye babere abarenge ase nyombe yanyara koba bagosiria obugima bwabo. Kirwesi mianga saa 10 cia butuku no munginoe onte binga asango atali bintu nyumba nchumoto koni na tirimbuka na turi chikase nchinde isato twachororo twanyora ari violent yabwatomo kwatebiro lebinyumba twatema twakira basi musigari odisiga musigari bodisi oto namba ya Keroka Police kere twakira basigari ba Keroka Police batetebi mugo cha baka police ya ikanegali osene pilipili twakara kende twagenda baka police Keroka ne pigipigi twabugoria basigari kuruo batatu twarangiriko una so iguru bobe twacha twanyara nasiegete lakini ko nyumba bwakaringa nyumba na parra twatabiwa bwatomo twachikoguna bwatomo twatana tiga twenda Keroka tuleta abasigari gusemba tokonyera abana bali nyumba batatu basigari bacha ikara basigari bacha wakomuranguru kara kalimo abasigari bali batama batutigera omorwa iraka bono murwira tutigere takaiga kunya gutiana ari kuri nyumba kunya batabari ngo na abantu batatu arenga ari sigosoka no morato gende na intu twasuka nari twasukire twararomora nonya nabo abamenyi benseme yo boigo bagikeirie abanyanyimbo anene begetasendi ya Keroka kubwatakana no goika ase engeyo nagotayira getambukiro kende magega ya nyagusira Eric Asamakori ataranyara koba gakoyetongia enyombe ye nagusiria obugima bwaye na boigo obugima bwa bana baye babere bana yatokeira abantu ngo prime police officer kera barangerigo ebaferi kokore their duty iba anya basinyi komo attack eba kurangiri enforcement and that's all go baferi nabaira amechangia kwa imana kutokea kubatukana no mugambi bwa location ya Keroka Township Kennedy Ndege nigo agikeirie egekorekyo nabo igogoteba enge yoteranyara kobage korokia anene kerenga kende gionsi okosinyana na goikira engane yanyarete koba geokorekana Asamalia dango Kennedy Ndege omusiria chibwan Keroka Township location kiare instance rere akorekana wogojiokira rero itarengengia aseke nyorukia nekemo one of my sub-location ikorukubocharia sub-location kieri village instance ya toko sasane ikiagera abanta abakera bamenyeta muntu anya koiwe instance yende tatigarende obutuko bwarero ria mochikororoka na ngamba sinyana nenyumba na mokado mungino yo moseli gisiko musiekerera nonya nabo nigo abamenyi benseme yo banyareko bagosemigwa anene ekero babwate emechandende yonsegerete kwabage kubachanda asobugima bwabo banyareko bagwesokia anene na gusangane yamate nonya ne serikali iri gotanga koirerwa kwe bitambukiro bunebyo byekorusia obugima somicha sabantu baite kiagera amatuka ya beire abantu abange barwalire okonyo rumonda bwa depression ata understand uzina bwa depression nane na chikoira ya pili itende na saba ngina mono basubati rendekero montanyo metabwate na bana tigato tekitisa chinyinge sana tolenda ne kiagera na boko manyanga movement chyomu ngina ose chyomu gako yo cha chinchiri engere report ya ikira ya to ikira kose ya ikira basani muna bona bago de bango mumuroyo wiki na batarenge bya bakamuire nyagitari akairana bona in the process igatoka ngao ngo bwae bwasalekile Koripoteria Ndizi TV Korwe County ya Nyamira Literana Josephat Amisi.